awe ta ku a kuminsá un un idea pasobra kuminsá ta nos himno i bandera i e aña aki ta nos ke selebr'é den grandi i asina mi a bin kontakto ku Jonathan pasobra el a primintí mi anto el a primintí mi ora e ta bin awe anto esaki ta algu úniko. Ku nos a disidí pa hasi un kambio la nos dia awe, nos a kanta nos himno i despues ku nos a selebrá huntu ku nos kantante nashonal i internashonal awe pa un dia pa e muchanan. Si, tur idea ta bini e ora ei, anto ku e ora ei tur hende keda asina entusiasmá i nos a purba di hasi algu bunita, nan bin ku nan band. Nan a toka i ku asina ei nos a papia tambe pasobra el a forma parti di nos dushi skol. Anto unda ku aparte di djis bin kanta pero bin motivá tambe, bin krea e parti di positivismo rònt ku hey bo tin ku keda studia, bo mester forma parti di edukashon pero huntu ku esei ta bon pa bo tin un hòbi i e hòbi Ta unda nos por a mira unda nos cantante internacional a yega y cu humildez y semper respet y esey boso por a mira den su presentacion tambe reconoce honora cierto docentenan y esey haci esey awe bunita. El a dura nos casi dos siman y mey paso mester a bay coba den tur e bahul duna diferente hende tarea pa por a busca y despues pa por imprimie hasta. Nos a lag'é kòrda ku e a traha e jingle pa nos. Dus lag'é traha un diesinko o binti aña pasá e jingle di APB. Dus awe el a rekòrdá esei kon bunita esei ta i tambe nos a mustra e muchanan di e potrètnan ku importante pa bo forma den e desaroyo di bo mes. Por ehèmpel duna bo mes tambe den e konan di skol, bai den e músika, bai den e kantante, baila. No tene miedu di hasi fout, paso fout nos tur ta hasi. Anto asina bo ta mira kon el a desaroyá, ku ta un honor pa nos por tine el na skol awe. Mi ta deseá pueblo di Aruba tur tur e mihó deseonan. Ban selebr'é, ban sigui protehá nos dushi tera, ban sigui respetá nos himno i bandera, paso manera nos por a wak último dianan den media, Kon e lucha ta datá pa nos por ta tin nos independencia y caminda cu nos por canta we nos himno y bandera. Dus Aruba sea bendiciona y ban celebre den forma bunita nos 18 di maart. Esaki ta mi ex school, APB. M'a bai APB Santa Cruz, despues m'a bai APB Oranjestad, m'a bin APB San Nicolas hopi biaha pa hasi proyectnan. Esaki ta mi ex school, dus awe mi mi inner child ta gosa hopi. Ma si tin mi na skol atrobe lanta trempan, dal gel den kabei atrobe meskos den biskol, anto e un dushi feeling, dushi feeling pa toka atrobe na skol. Hopi hopi great. Esaki ta un homenahe ku ku mi a apresia masha hopi men, nan a pone tur mi potretnan bieu di tempu di di skol. Anto mi a haña hopi great paso EPB semper tabata un skol ku apesar ku semper nan a pusha pa mi siña, pa mi kaba tur mi lèsnan, tur mi proyektnan, EPB a wak e talento di mi for di ora mi ta yòn i nan a apoyá mi den loke mi ta gusta. Dus apesar ku mi tabata na skol, mi semper tabata mas konektá ku e lès di muzik, e lès di arte, lès di pintamentu. Dus nan a wak fe yòn kaba ku mi tabatin talento i nan semper a duna mi espasio pa mi por ekspresá esaki. Anto pa mi esaki ta algu hopi grandi. Mi lo bisa nan, pa tur esunnan ku ta na skol awor aki, kere den bo mes, nunka soña chikito, soña grandi. Tur loke bo ke bira ta posibel i si bo djis kere den bo mes i dediká na bo krèft, dediká na loke bo ta hasi tur dia, tur dia. Kier a manda un saludos pa tur e arubianonan i tur esunnan ku ta stima Aruba, ku no a nase na Aruba pero ta stima Aruba. Mi ta bisa bosnan mañan ta un dia hopi speshal, gos'é hopi i no solamente. No solamente gos'é, pero bib'é tambe, sintié. Sinti bo kultura, biba bo kultura. So mañan ta nos dia, anto nos ta bisa tur hende pa sintié, bib'é mañan.